Bron union flwyddyn yn ôl, y cafodd y cais cynllunio i ymestyn yr Rheilffordd ei wrthod. Ysgogodd hyn brotest cyhoeddus fel na welsom erioed o'r blaen. Wedi ein syrdannu gan y gefnogaeth a'r anogaeth anhygoel, yn enwedig gan bobl y busnesau'r bala, aeth ymati i baratoi cais diwygiedig. Mae hwn bellach wedi gwblhau ac wedi'w gyflwyno. Diolch i heilioni anhygoel ein cefnogwyr a'n rhoddwyr o bob rhan o'r byd, ond yn enwedig o'r dref y bala. Codwyd 120,000 yn ychwanegol i'r swm o 250,000 a oedd angen y tro cyntaf. Roedd hyn mwyn diweddaru, diwygio a chynnwys mwy o fanylion ac ymchwil yn yr holl adroddiadau amrywiol sy'n rhan o'r cais newydd. Mae manylion yr ydym wedi baratoi yn ddigynsail ac rydym wedi mynd i'r afael hyd eithaf yn gallu a phob un o'r pryderon y godwyd. Nad ys dim yn sicr nes bydd penderfyniad Pwyllgor Cynllunio Parc Cenedlaethol Eryri wedi ei wneud, rydym yn obeithiol. Mae'n galonogol clywed bod adrannau megis Priffyrdd Cymru, Adran Archeolegol Gwynedd a Cadw i gyd yn gefnogol. A mae Dŵr Cymru a Chyfoeth Naturiol Cymru rhyngddynt wedi yn hysbysebu fod gwaith trin carffosdiad y bala bellach wedi cael trwydded ffosfat a bod yn perfformio lawer gwell na'r targed, sy'n golygu bod y broblem fwyaf wedi ei datrys. Dyma'r cam mawr ymlaen. Gyda'r cais wedi gyflwyno ac yn y parth cyhoeddus, dyma'r amser i bobl ddangos eu cefnogaeth a'i bardd unigol eu hunan. Helpwch ni i ddanos i Bwyllgor Cynllunio Parc bod y prosiect hwn ei eisiau, ei angen ac y bydd yn llwyddo. Dilynwch y ddolen ar y sgrin i leisio'ch barn eich hun. Gyda'ch cefnogaeth, rydym yn mawr obeithio y bydd y darn mwyaf gwerthfawr y bapur yn ein dwylo cyn bo hir. Hoffai bob un ohonom a Rheilffordd Llyn Tegid ddiolch yn ddiffiant i bob un sydd wedi cynnal eu cred yn y prosiect dros y 10 mlynedd diwethaf, a rydym yn addo y byddwn yn danfon yr rheilffordd hon i ganol y dref. Diolch yn fawr.